Hola a todos nuevamente, hoy estamos en una nueva sesión de esta serie del bruxismo. Ya sabemos qué es el bruxismo, cuáles son sus causas y consecuencias, y en este video le hablaremos acerca del tratamiento y cómo saber prevenir el bruxismo. El primer paso es ir al odontólogo. Un especialista te puede realizar un diagnóstico y darte la mejor opción. En muchos de los casos se recomienda una férula dental nocturna, la cual se coloca al dormir para evitar el desgaste del esmalte dental y relajar la mandíbula. Pero el tratamiento no es solo dental. El bruxismo también está relacionado con nuestras emociones y lo que sentimos. Entonces, tener un buen manejo o un buen control sobre ella nos podrá ayudar mucho con el tratamiento. Practicar yoga, meditaciones, respiraciones profundas y salir a caminar al aire libre nos podrá ayudar a liberar esa tensión de nuestro cuerpo y ayudarnos para tener mejores resultados. Otra estrategia clave es la higiene de sueño. El dormir bien es algo fundamental, no solo para evitar el bruxismo, sino también para darle un buen descanso a nuestro cuerpo. Algunos consejos son: por la noche evitar el exceso de pantalla, de tu celular, de tablet, de computadora, de televisor. Esto hará que nuestro cuerpo de manera natural pueda pedirnos el sueño y podamos descansar de manera tranquila, relajada, sin tener que estar con el celular, con la tablet, con la computadora, ya que eso nos interrumpe el sueño. También es importante reducir el consumo de cafeína excesiva, ya sea también de tabaco, de alcohol, ya que estos también pueden afectar y pueden provocar esta condición de bruxismo. También existen ejercicios de relajación mandibular. Estos consisten en movimiento o masaje que ayudan a soltar las tensiones en la mandíbula. Esto, con una combinación de ejercicios de relajación general, puede marcar una gran diferencia en tu día a día. En algunos casos, el odontólogo puede recomendar terapia física como la fisioterapia en la zona mandibular, o puede realizar corrección de mordidas si hay problemas de alineación. Lo importante es que el tratamiento se adecue y se ajuste a las necesidades del paciente. Lo esencial es actuar siempre a tiempo, ya que el bruxismo puede afectar bastante en tu dentadura, al punto de que tus dientes se pueden desgastar, puedes tener incluso pérdidas dentales. Entonces es mejor tratarlo al momento de darse cuenta, ir a tu odontólogo y ver de qué manera puedes tratar el bruxismo para evitar daños permanentes en tu dentadura. Así que si tienes síntomas como dolor mandibular, desgaste dental, dolor de cabeza y mareo, no dudes y ve a consultar con tu dentista. Recuerda, cuidar tus dientes es cuidar tu salud, y un diagnóstico temprano siempre será la mejor prevención. Y gracias por acompañarnos.